Namatho Ratanataya Satvan Tevi Tung Prea Mung Kung Khyom Prakarana Som Lung Ot Ong Kai Krap Thoai Mung Kung Tức Tao Chung Phu Prachung Bay Nay Prea Trai Rot Mien Prakutha Ratanat Prakham Ratanat Prasang Karatanat Doi Sekrei Kuru Chakla Son Maska Chung Phu Chakong បញ្ញាធរោប្រតិធានទីលោកគុំបខបេកតលេខ8ដោយសេចក្តីគ្រប់ជ្រះថ្លាសូមនមស្ការចំពោះព្រះធរានុត្រាប់គ្រប់គ្រងចម្រើនពរញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលកំពុងតែសន្តាប់ស្ដាប់នៅតាមគេហដ្ឋានវិសុខរៀងៗខ្លួនក៏ដូចជាញាតិញោមបានចូលមើលតាមការឡាយ បាទសម្ដែងនឹងជួយច្បាស់ច្បាស់ហើយយ៉ាងណាគឺជួយផ្ដល់ជាសញ្ញាហើយយ៉ាងនោះគឺបានចូលធ្វើហើយស្ដាប់ហើយនៅយើងមិនចូលនោះក៏កុំភ្លេចសារផងណាយើងនៅតំប្រូកែតសារកុំភ្លេចសារផងហើយគ្រូកាសារនៅពធប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីជាប្រយោជន៍មានអស់មួយយើងនឹងបានបន់បំបត្តិថាយើងនឹងចេះ ដឹងក្នុងពេលនឹងដែរក៏បានជាឧបនិស្ស័យសាងនៅក្នុងការស្ដាប់ដែរនេះយើងនៅជាតិ5%ស្ដាប់នឹងបានអាមាត្យផងក៏បានជាឧបនិស្ស័យនៅក្នុងការសាងការស្ដាប់នឹងជាចុងក្រោយមកបានជាព្រះអរហន្តកូនសិស្សសរិបុត្រនោះយើងនោះគឺយើងមានសេចក្តីគោរពនៅក្នុងការស្ដាប់បន្តការស្ដាប់ចេះក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នក៏យើងសាងការស្ដាប់នឹងឲ្យបានជារឿយៗស្ដាប់រាល់ថ្ងៃទៅបានតែ 2 ថ្ងៃ2ម៉ាត់ក៏បានហើយមួយថ្ងៃមួយម៉ាត់ហ្នឹងយើងនឹងហើយបានឱកាសដើម្បីលើកឡើងសម្ដែងបទធម៌មិនហ្នឹងគេលោកចាស់បងសម្ដែងអំពីការធ្វើទៀនធ្វើទៀនហ្នឹងគឺអាត្មានឹងភ្ជាប់សេចក្តីទៅនឹងប្រធានបទដែលបានលើកឡើងជាញោមថាទុក្ខតៈបរិសុទ្ធហ្នឹងហើយក៏ធ្វើទៀនហើយទៀនហ្នឹងបានផលឲ្យគេច្រើនម្ល៉េះហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងធ្វើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងបាត់តាណា นั่นไงชื่อบ่อนนั่นไงเตียนได้บ้านเพื่อละหายนั่นไงประเตินนั่นตาเล็กเต้าคืนตาบ้านเต้าเคยพอเลยมาเป็นซอกกับพระยศยงพลบอสัตประสัยอย่างไรไปยังปิจารณาเตลเอาวาหรือก็ทำเปลี่ยนเปลี่ยนมาดาวหรือว่าบ่อนบ่อนสมัยยังปีเตียนหรือก็ทำกรรมได้จะพอหรือบ่อน ផលជាកម្មដែលជាការឲ្យផលរបស់យើងហ្នឹងបានន័យថាទៅធ្វើបែបណានោះគឺផលបែបហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងអំពីគ្រឹស្តីកម្មផលដែលជាទូអាងរបស់ត្រឹស្តីពុទ្ធសាសនាហ្នឹងដោយសារតែយើងមិនបានសង្កេតអ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍ហើយយើងរំលឹករឺថារំពឹងហ្នឹងគឺថារំពឹងតែក្នុង ថាពេលអនាគតឬក៏ថាបានអ្វីដែលគួរពីកម្រិតដែលខ្លួនឯងហ្នឹងມັນបានធ្វើដល់ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំធ្វើបន់ថ្ងៃហ្នឹងហើយឲ្យបានមានដំណងឬក៏ថាធ្វើបន់ហើយប្រាថ្នាឲ្យបានជាចេះចប់ចេះចប់ហ្នឹងឲ្យបានភ្លាមភ្លាមហើយព្រះថាសម្ដែងនៅក្នុង พระพุทธศาสนาเนี่ยเตือนท่านพระองค์สมัยท่านทั่วไทยเอาพอเป็นปัจจุบันเพราะอนาคตพอให้เป็นปัจจุบันนั้นไม่ต้องเคยเอากับพุทธเอาอย่างนั้นแล้วยังไปจารณาตุ้มเบอร์หล่อนั่นกระบอกยืนตุ้มเบอร์บอกยืนหล่อนั่นตาผมเปิดตาต้องเป็นปัจจุบันนั้นอย่างนั้นตุ้มเบอร์กระบอกยืนนั้นผมเปิดตาต้องเป็นปัจจุบันบ้านพ่ออย่างนั้น อันนั้นคือพอเอานั่นคืออาศัยเรื่องตัวบางอย่างมันไม่ใช่เพื่อตัวเราพอเลยเอามาขนมเปี๊ยะปัจจุบันนั้นตายจะยากมากหายมาซบมาสู้มาริ้งเรียนบางเรียนบางปานนั้นตายจะพอในสิ่งใดเราอ่อนนั้นมันเป็นจิตบ่นนั้นก็ยากมากครับเพราะอาพอเลยยังเพื่อปัจจุบันจะตัวเราให้บางบางเป็นนั่นคืออันนั้นเรียนเรียนเราเพียบเรียนบางเรียนเราสิ่งใดซบ មានសុភមង្គលមានការរាប់អានស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមករៀបញាតិជិតខាងក្រុមគ្រួសារអីទាំងឡាយហ្នឹងគឺជាបុណ្យហើយនេះគឺជាបុណ្យដែលឲ្យក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯងហើយអនាគតហ្នឹងគឺនៅតែជួយឧបត្ថម្ភឧបត្ថម្ភយើងជានិច្ចហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែ
túc cả tắc bỏ rõ nâng ấy cứ bà co bà đo chết cả nà nhìn nhau nâng chết cả ta xăm bà tí á nhìn nhau miền bà bà chết cả nà môn nhìn nặng chết cả nà áp bà ra bà rạc chết cả nà chết cả nà xăm bà tí á nâng cứ xâm tao tao thắt đo bà đo chết cả nà chết cả nà chết tu bốn chết cả nà chết tu sớm chết cả nà chết tu bằng dân túc cả tắc cũng còn miền nữ chết cả nà hát quan nhau bà tìa mình nè chết cả nà hát quan nhau bà tìa mình và tiền mình đất cái chế tà na chỉ tu bon còn biết chế tà na chỉ tu bon hay có sùng rách từ đó chế tà na bay ra liền miền bắc và chế tà na không được phơi ca ở kia nên ấy cái tha đem và bôn đem ở đây mình khai từ ca người học hay phơi và đá nước cái tha phơi ca và bay ban sùng rách ở kia và đá nước chấp cứ tha phu bình châu đi đi xong mà nó bay tê tre to đặc thà thơ ca ngày nâng bèo nâng cái tháp ban prạ ban cùng rai bò nâng ban nằm ở kia chẳng hạn thôi chẳng hạn ở kia là song ban mà on ha thì nâng cái gì nhở nâng bèo để cất cho cái tháp bóc ở trên cả nam cái tháp viên vi để dẹp chi chiêm trong ca thơ nâng thơ đòi đi đi thơ đòi viên nâng sạch đây sạch bay đi trong chợ mình bèn thơ oi nhà hơi hơi thơ oi nhà ban ban luôn đầu tiên đấy các bạn phải chặt đang đầu đòn ná các thể tốc cả tạ luôn chỉ muốn phe đi kia nó cứ tha pop phải chơi tân nam cứ tha song của con pro ban là pop phải chơi tân nam cứ tha song của con pro hay mon chỉ nặng chơi tân nam cứ tha và tốc tha từng môn pre cứ tập luôn đang khao khao ao ao từng chơi từng nghe cụ sợ thay cả học tay ấy được non vừa điên là say giang má các bạn đây vi để dẹp thì mình đã cắt tăng ngon để chơi tận ai chỉ đủ bon tăng ngon nên sẽ gây ra là bọc gọn nó như tha ai chợt thấy cả hai bàn tay giang má có chưa lên bon này ai nhom cro và bật bát bát để chật nhom bên cro này mà đấy gì nữa nhom cro tro cro sầm bát và bật bát có bát để chật bọc nhom bên cro này chứ khăn pleh mà on một song mà on nên men đó rọc mờ rọc sai cả hai bàn nặng được cả tha từ tầm biên tem biên lam biên miền miền bảy cái con sọc cùng bảy cái bàn phơi bàn đèn bàn này này nhỉ sọc khác cái chất này này nhỉ là chết là na chết tua bon thấy cái ta cao và phân cai cái đây bị cha cái đây chúng ta có phân ta chết bon là mình đâu bọc bèn của mình ấy nhỉ mình đâu xe than chậm lên cái chuyện vật thiền lại chất loạn miền chậm lên ánh tăng mong mong chết là na chết tua bon là bán bọc ở chết là na mong nhận lại chết là na là cái như tha tộc thật luôn ấy nên cro tàu giang khao khao ao giang na từ nhẹ từ tây từ hạ từ tây từ thầy ấy trong trong vườn để xây nước ba bèo màu nó có rất rất là chắc là đầu tiên trong phong cảnh trên thân an nó được chạm vào mà được là sầm tay nhé nhớ không tèn nó khò ở luôn khò ở cọc ao khò ở cạp chỗ là lớn tèn cái thờ lịch miệt đó nhớ không đằng ngày hay và thả đôi đẹp mà những vật tư tiêm những vật áo và màu áo đấy à trời đang nghe nhiều nhiều cái môn tăng tư tâm xa cả ta ngô tăng châu từ nhiều cuốn xuyên từ một kia đến nam nó đẹp mà miền tây châu này đó người châu tới dân những vì riêng tiêm đó hay nhiều nhiều là riêng tiêm dân tới từ áo là mà chạm con khu dân tâm áo mà thì đây là áo chắc biên ban người chơi sao vậy đó và tham tới bay quân đón nó từ đâu lại khơi tới nhiệt độ là từ những một sự kiện này đang ngày phải cùng một cùng cùng xuôi một con là châu bờ nó cứ tổng cả tặng nó còn bên trên tà na xong một con chỉ tụ bọt nó là nhiệt độ là miền trên tà na hang quanh nhau một tiền bên trên tà na chỉ tụ bọt xong một con tới môn bề phơi cầm phong được phơi nó phơi hai mình treo mất nhiệt độ đang ngày và xong kẻ xa về người ta và xong đầu tây nó trở ba cái chạm chạy nó khuôn ấy là chỉ tin to cro tàu già có bán và xong pre tàu bóng nhỉ thế đấy bạn pre hai thua hai ấy hai tha trong hơn nữa các bạn ăn là tiếc ruột nó còn tham bao cro lang nó cong của điện là say nó cứ tha nó dùng phải cao toàn đấy người ta hay chỉ một cao toàn lắm hay chỉ lôi thật khlâm này khla ấy mình đang nè ru ao chỉ tập lắm hay nhìn ru chỉ tập đang nhà vua chiên trong hơn và ăn lại còn
chân bàn tha phong bạch chết tận na mon chân đắc chết tận na bà ra bà đắc chết tận na hoặc hoặc nó cứ tha miên tận phiệp rừng rất tay và xa rừng rất tay chặt là đòi ông nay đấy phật thiền ông phiệp đấy bạch mà sanh phật chưa bị chặt phong nó cứ tha chặt hoặc hoặc bằng con ngon phó rừng rất tay và xa nó cứ đòi xa ấy đòi xa cả tăng ngon bạch chết tận na này hay vơ một mình ngày chúng vơ tha mình nhỉ nhưng vơ tha trong bên ba chập bom này là chết tận na bọc nhiệt vô nước tăng hoa ban thầm rắc nà cái vô tha bọc bởi chê tổ nà bị khẳng đau mà cứ tha nâng khơi mà khẳng nặng tớ của rinh riêng tớ nâng khơi mà khẳng nặng tớ tha tớ tự chôn con nó tớ thua ca đích nít ban thầm rãi mau đó cứ tha mò chôn con đây co sang con lên cũng bay được cứ tha bon xây xây chân tớ hay sao mà khẳng nặng có tiết để co sang nước ban của châu ấy mấy cậu tớ luôn xăng và châu để cho chân tớ này vậy đất cứ nhưng số tha bê ba chập bom nó càng tăng trên tận na càng ao cùng chất càng còn tung chất bao nhiêu nữa nhỉ ban là ao còn sao cũng rạt nà nâng được mùi còn bắt nên là nó càng tiên lại thôi là ao hai cái gì nhỉ tiên lại ao hai nó cứ tha bây giờ xem sao con bảo ông trong một ca sầm đấy tha bật tốc tha bảo ông vừa lên đầu tiên là hai bàn tay xa vẽ ở song đằng này nó cứ tha ban con chả nó nhỉ ban con chả rồi hốt đâu bảo ông sầm đấy được không bị sốt tại Việt Nam thì sắp thi vào ông tha bậc cơ tập buồn buồn là rõ tạc vì tập tha cốt ông anh rồi cơ thật tập tha cốt Prasama cốt ông và ông to tức là hốt và ông Prasama bài nhu cốt tập tha cốt ông nâng Prasama Samana cốt ông nâng Prasama chê tục cốt Prasama nục cốt Prasama vẹt cốt Akeet sao vẹt chú vết tâm nạp ban sầm rạch nơi sau ta sạc cực tia ảm hát ấy rõ hốt mà đó xa rùa bình yên nâng ấy cứ tha không tâm thẩm bạc luôn ấy thông sau tức sau ấy sọc trúc bài bạc cao rồi hốt nó biết lại ca hết tự dốt chiếc chùm nam màu nâng cứ tha vương mách áo ấy đê ở trên trên sổng phút nâng cứ tha ban là o bật nật bà khá nhất thì ta thở phong bạc chê chùm nam nâng cứ tha sau bữa đa bữa đa những phương mấy ao cho các bạn bàn quay bàn cà máu hay tập đề hay cứ đâm tập vô tập kiện bền nắng cái tao chúng phu cố bền tập tu bàn tập tu tập chung tập sau tu phật bền hàm non nói bền non tập tu và ông riêng rom sập trung bài bậc ca cho tới nắng cứ mặt bàn mình chọn tên thì chúng mình là nước to mà hay nắng cứ chơi luôn một bậc bậc nắng hay chỉ chọn cái nước con tay chấp làm cô nhận nhung phật bồ tát tận ao là ngày miền chợ thiên cho ra chùa rùm và phật tử chỉ ti sinh ra sanh tiên làm bài trên cài nhang nơi của phật tử sa sơn ở đây chấp làm tam giác đo là ti sanh sai trong sa chúng tu sa mà nặng thì sân là làm bài của phật tử sa sơn ở đây chấp làm nó cứ như trong mình đo nơi thôn thiên và song thôn thiên tại là o mùi tiền nó cứ như chùa rùm là không cả hạ thủy vật và tinh bao nhiêu nước tam bình giác mình đo nơi thôn thiên thì sắt đây một sân nặng say những tin sân nặng sân nặng nhiệt dung quân bỏ sạt tận ao châu luôn tịnh đẹp của phật tử bay co sang cốt lên cũng bay nâng bàn mà tròn pi tròn chẳng tới miền tây xa mà nặng thì sắt miền tây xa mà nặng sắt một sân nặng say hay sắt xa liền sâu xa mà nặng thì sắt của phật tử là bay phim rinh chim rán đây phật tử sạt nà phong phim rinh chim rán đang vật tinh chiên chiên phong hay xa mà nặng đi xa mà nặng sắc cái chất này bạn sắp xa mà ông cũng chất tâm là dạng cả sắp đạp và xong này bây giờ mình vô lấy khóa tớ hay sắp xa nơi lâu lâu khóa tớ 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 bị quán ít ai phương trây ai chỉ thuận thiên là một xa phạm tình chiến chân tớ nâng hãy cho một bộ phân nâng đòi các phê vô liên nâng xong vô nâng mình chọc xong xong nặng khăn tay phải tốt cả nà nhìn dung phật bỏ sắp đạp xong bộ phân tớ chia dịch đây xong dịch đây chẳng ra xong ạc nâng mô tớ đi